Que dire sur Zoro et Sanji? La majeure partie du temps, ils ne peuvent pas se blairer. Ils n'en ratent pas une pour se provoquer et pourtant ils sont inséparables. Ils se comprennent mieux que quiconque et leur rivalité booste l'équipage. Car oui, ne vous y trompez pas, c'est le principal rival de Zoro. Épée ou pas. Mihawk est surtout l'objectif et l'idéal que Zoro cherche à atteindre. Rien que dans leur tempérament, si Sanji est l'émotion, Zoro est la discipline. Si Sanji est le feu ardent, Zoro est le froid de l'acier. Cela est également visible dans leur manière de considérer la jante féminine. Sanji s'embrasse dès qu'une femme est en danger et est même prêt à se laisser tuer par le sexe opposé plutôt que de lever sa jambe. Zoro, lui, de par son passé avec Kuina, respecte l'esprit guerrier qu'une femme peut porter en elle, et si elle souhaite le défier et que sa vie est menacée, il n'hésite pas à rendre les coups. Après tout, avez-vous déjà vu une bête féroce promettre de ne jamais mordre? Car lui, il n'en a jamais vu. Mais face à l'adversité, ils sont unis. À Enies Lobby, à Thriller Bark et surtout à Wano où ils ont réalisé ensemble que s'ils gagnaient leurs combats respectifs, Luffy serait le plus proche de devenir le roi des pirates. Quand l'un tombe, l'autre se relève. C'est une rivalité fraternelle. Leur querelle incessante pour des broutilles est bruyante, mais le respect mutuel qu'ils se portent est lui silencieux. Et c'est ça la beauté de leur relation. Ils ne le se diront jamais ouvertement, mais dans le fond, ils se kiffent. Et généralement, quand ils sont ensemble, ça se passe bien pour nos protagonistes. Souvent, on estime que les gens ayant un caractère diamétralement opposé ne peuvent s'entendre. Pourtant, savoir bosser dans une telle opposition peut amener à une